Sio norok to media rok, norok no sio. Mokol muktwi kwlaio norok ni bwskango. Sir, tei kaisa ang swngna muchungmani nono hwnkhe je agi nini je oro tini Belai mokol muktwi kwlaio ang. Mokol muktwi kwlaio ang. Ang Tiprasa khai miya. Buini bwsa khai mano. Miya. Ani musuk sompoti tongo, ani business tongo. Ang khaina khai bada. Seri nai khajan tak te buhuk so. Bono se sao. Sir, Delhi o je flat pai wng samani, a Delhi flat pati Delhi flat kuno ya, 20 lakh taka kuno ya. Mo loan nai. Sir, abo to government ni wngkho bai si klai khna bole rate bai si, a 20 lakh. 20 lakh taka mo tabuk, ani je nono sompoti phunukha, ani babuni sompoti, ani dabrani sompoti, ani businessman, 2003 rogo ang jaga paijak, 2000 rogo khaijak, onek business koto koto tongmani. Ekmatro rajnoitik phaimani karon. O bororokno, ani Tiprasa bororokno, jara ukulok klaijak bororokno, jara bujiya bororokno, borokno tisana bagwi se phaimani ang. Ang business koto koto khaima se ang. Ang business khaima se ang. Tini 35 bosor jebabe chini bororok suson khaikha. Congress ni mamla jebabe khaikha. Belai muktwi kwlai. Tini ang chini bororok bai khaina hwn phaima se ang. Chini bororokno tisana hwn phaima se ang. Pura ang lutina phaiya. Ani bororokno lutina phaiya. Ani bororokni rangno chanani phaiya. Ani bororokni rangno ang lutina phaiya, chanani phaiya. Ani bororokno tisana phaima se. Ani bororokno ang tisana phaima se. Khajani takhuk tei bukhuk. Sir, Delhi kahai sayo flat paikha nwng, omo to proman wngkha sir. Nono karwi bo kubunni minister, MLA rok Delhi o flat paimani din thani to tongo omo hai sir. Chair khai onek mang. Tangwi ani simi chair lai manro. Tangwi ani simi chair lai manro. Tangwi simi ano simi angko khaba. Tangwi le ano simi si norok ano personal attack khaiba. Ang Yellow sahib no bang koina. Jiten babu no koina. Sir, nwng totally obono sana naio je nwng nini aswk agini simi no jaga sompoti rok tongmani, hinkhe nwng tabuk kaisa Tiprasa wngwi montri manmani yagulo hinkhe borok abono khosawi akonoi nono blame khaikha, kintu already jotono sai mano je nwng agi jomidar ni bwsa hwnwi, nini business tongo hwnwi, nwng onek gwnang, rang puisa gwnang hwnwi. Ang 2014 no ang o dophano ang bacharani bagwi, o dophano sosanani bagwi ang 2014 ni simi ang rajniti khaikha, 13 14 ni simi. Norok hoito joto borok saimanya na, ang Jiten Chaudhary bai ang contest khaijak Lok Sabha o. Joto norok borok saimanya na.